Kandidatu númeru sorteiu 6, atuál Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, hateten nia iha prontidaun ba povu, tanba ne'e hakat dala ida tan ba Prezidente Repúblika ba períodu 2022 to'o tinan 2027. Kandidatu Prezidente Repúblika liuhusi nia komísiu kampaña ba dala 15 iha munisípiu Dili, iha suku Comoro, segunda ne'e hateten, iha prontidaun ba povu. Tanba ne'e nia mós prontu atu hakat dala ida tan nu'udar Prezidente Repúblika ba povu tomak. Fiar metin imi-nia prontidaun ida-ne'e. Tanba ne'e mak kandidatu mós prontu atu mai hamriik iha imi-nia oin. Hodi kasu hela ha'u-nia lian badak ida ba imi hotu hodi hatutan ba maluk sira, ba família sira. Katak ita agora to'o ona ba rohan mandatu Prezidente da Repúblika nian ha'u-nia rasik. Dia 20 de maio agora, hakotu ha'u-nia mandatu nu'udar Prezidente da Repúblika. Konstituisaun ita-nian, ka lei-inan ita-nian, fó dalan hela ba Lú-Olo atu bele kandidatu tan dala ida ba períodu tinan 5 tuirmai. Bainhira ha'u sukat hosi kbiit tomak para atu bele sai prezidente, teketeker sidadaun hamutuk 125.000, maka sira hato'o sira-nia lista mai. Hodi hatete dehan katak ami, sidadaun sira-ne'e, ami hakarak ita-boot sai nafatin ami-nia Prezidente da Repúblika ba mandatu 2022, 2027. Fatin hanesan, Diretór Kampaña José Manuel Fernandes Nakfilak hatutan, se bainhira kandidatu Lú-Olo maka reeleitu fila fali, sei hakru'uk de'it ba lei no konstituisaun. Prezidente ne'ebé mak matenek. Prezidente ne'ebé mak hatene rona ema. Prezidente ne'ebé mak hatene mós hakraik an. Ó halo insultus barbarak ba nia, nia nonook rona, nia hodi hamnasa de'it. I depois nia hatudu iha nia prátika oinsá mak atu fó solusaun ba problema ne'ebé mak ema tau ba nia leet. Nia hatutan, Prezidente Lú-Olo ema ne'ebé mak matenek no rona ema no hatene haraik an, maski insulta oioin, maibé nia hakmatek ho hamnasa hodi hatudu iha prátika oinsá bele buka solusaun ba problema ne'ebé mak iha. Emerenciana Pinto, STL News.